Чӑваш Енре фермерсен йышӗ татах та ӳсӗ. Професси пӗлӗвне анлӑлатнине ҫирӗплетекен диплома Раҫҫейри ял хуҫалӑх министерствипе Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ йӗркеленӗ фермер шкулӗ проекта хутшӑннӑ 28 специалиста панӑ. Пирӗн республикӑшӑн ку вӑл кӑҫалхи иккӗмӗш вӗренӳ курсӗ. Кӗтнӗ документа алла илнисем хӑйсен тӗллевӗсем ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те каласа пачӗҫ. Курс вӗҫленнӗ тӗле кашни вӗренекенӗн бизнес-план хатӗрлесе хӳтӗлемелле пулнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑллисене икӗ енпе аталанма сӗннӗ: сыр пӗҫересси тата пулӑ ӗрчетесси. Вӑрмар районӗнчи Юрий Иванов мӗн ачаран ҫӗр ҫинче ӗҫленине калать. Ял хуҫалӑх ӗҫӗ ывӑлсемшӗн те ют ан пултӑр, вӗсем те тӑван ялтах пурӑнччӑр тет вӑл. Ҫак сӑлтавпах фермерсен шкулне кӗме заявлени панӑ. Паянхи кунпа эпир Вӑрмар районӗнче уҫасшӑн Кларевый сом ӳстересшӗн. Ну, кунта вӗренни пире питӗ нумай ӑс пачӗ, предпринимательсем питӗ нумай вӗрентрӗҫ. Ҫавӑн пекех хамӑр коллегӑсемпе курса калаҫни, хӑйсен секретсене уҫрӑмӑр, эпир хамӑр секретсене. Ҫавӑнпа ӗнтӗ шутлатпӑр, что ҫак план, бизнес-плана ӗҫе кӗртетпӗр тесе. Красноармейски районӗнчи Валерий Григорьев халиччен пулӑ тӗтӗмлес, тӑварлас енӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Пурнӑҫпа тан аталанма хӑнӑхнӑскер халӗ хӑйӗн умне ҫӗнӗ тӗллев лартнӑ. Лартрӑм пысӑк планка тӳрех тонна, пӗр тонна сӗт кунне тирпейлеме. Пӗр тонна сӗтрен сыр тӑвасшӑн ӗнтӗ. Вот халӗ пире вӗрентнӗ тӑрӑх ӗнтӗ пӗр тонна сӗтрен тухмалла 100 килограмм сыр. Кунне 100 килограмм, уйӑхне пулать вӑл 3 тонна. Ман шутпа нумаях мар. Шкултан анчах вӗренсе тухнисем килмен. Кунта уже ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, производствӑра ӗҫлекенсем, уже пурнӑҫ курнӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗрремӗш паллашни мӗне тӑрать? Кашнин хӑйӗн тавракурӑмӗ. Вӗсем уже кашни хӑй пӗлет урӑхларах тума. Вот сырне пӗлет, тепри вот пирӗн Афанасьев пулӑсемпе ӗҫлет. Вӑл вӑл ун ял хуҫалӑхӗ пысӑк, он прям мӗн чул тырӑ лартса ӳстерет. Эп каласшӑн, кунта вӗренни питӗ усӑллӑ. Трак тӑрӑхӗнче пурӑнакан Денис Посадский ҫемйи тахҫантанпах сурӑхсемпе качакасем ӗрчетет. Халӗ сыр пӗҫерме вӗренесшӗн. Чӑнах та ҫакӑнта вӗреннӗ май ӗнтӗ эпӗ хама валли ҫӗнӗ йышши ҫӗнӗ пӗлӳсем илтӗм. Эпӗ ҫак фермерсен шкулӗнче сыр пӗҫерме вӗрентӗм. Ку пирӗн хуҫалӑхшӑн питӗ пысӑк самант. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр туса илнӗ сӗтрен малалла сыр пӗҫеретпӗр тата ҫак сыра пӗтӗм пӗтӗм ҫӗртре сутма май пур пирӗн. Пулас фермерсене дипломсем панӑ май тепӗр хыпар та пӗлтерчӗҫ. Пӗрремӗш юхӑмра пӗлӳ илнӗ 12 ҫынна хӑйсен ӗҫне аталантарма грант панӑ. Ҫакна валли 90 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тин документ илнӗ специалистсене те кооперативсене пӗрлешме сӗнчӗҫ. Ун пек патшалӑх пулӑшӑвне илсе тӗрлӗ инвестици проектне хутшӑнма пулӗ. Черетре фермер шкулӗн виҫҫӗмӗш юхӑмӗ. Вӗренекенсене хальхинче те аграри университечӗ йышӑнӗ. Специалистсене мӗнле енсемпе пӗлӳ парассине ҫывӑх вӑхӑтра татса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Михаил Солин, Виктор Степанов.